Helo, Joe ma, a dwi wedi ffeindio brawd fi Gwil, a ni'n mynd i ateb cwestiynau am Eisteddfod i gweld pa mor debyg ydyn ni. A dyn ni'n efeilliaid, felly gawn ni weld. Hwna'n cwestiwn rili anodd. Ti'n gwybod be, rhywun am biorwedd, achos dyma ni prif weinidog a sy'n ni'n lyfio jyst gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn y Senedd. Dwi eisiau deud Gwynfor Evans, dwi'n meddwl, yr holl peth esbyrrec a pethau fel na. Bydd hwnna'n rili diddorol i siarad am hwnna. Ond mae wedi marw. I thought, it can be someone who's married, can't it? Bydd tricky day in the life. Rhywun fel Elin Fflur. Mae yna rhywbeth amdana hi. Mae wir yn. Mae hi'n harbyd diogel i pobl dilyn hi am y ddiwrnod. Hwnna'n mor cringe. I hope she doesn't see this. Treban. Yr pabell treban. Lol, fa coffi. Dwi angen coffi. Coffee addict, de. Dwi'n meddwl baned Cymraeg ydy'r peth gorau. Bach o popeth. Ydy hwnna'n, is that a cheating answer? Wellies, Eli Hael, mae'r tawydd yn mor amrywiol. Des ti ddim yn coat, ddo. Felly, doedd e'n go iawn ddim cot gyda fe. Mae'n cywir. Y ffaith bod fi eisiau nabod pawb ar y maes, a dwi'n cefyd lawr a jyst yn dweud siamai i bawb. Dwi'n actually cytuno. Dwi'n meddwl mae'n hwnna. Just nabod pawb ar y maes. Fydd. Goodness me, someone woke up on the wrong side of bed this morning. Sass iawn.